Tá go leor pátrún éagsúla le feiceáil ar chreachna Ainmhithe agus ar dhéológaí. Na spotaí ar leopards, na stíochaí ar thíogar, agus na línsa ar dhéológaí. Úsáid an rions Ainmhithe na pátrún seo le gabhálaach agus dúaíocht an tanatá seo, sin an froganna agus leoparda. In jo, bij muide crothú Patrún Ainmhithe, agus is féidir líbse an rud céannaí na smála ní heas na web ach péint, páipéar, scuaba agus spúinsí. Wel, spáin mar chuoib ar dús, ceach le dilóg éana. Is féidir leat dá glas úsáid, agus an sin, nar atá dá glas hísad mar seo, is féidir leat línsa bána éana. Le scuab ní slú. Agus lína mar seo, mar seo, mar seo, agus mar sin. Inis tá go le technic eile a thaspáint chuoib, beidir craceann siráf. Tá go le spúinsí úsáid an tám seo, a chur síosan. Is féidir le dá cinál uachtar úsáid le naid seo, agus má chrochann tú cinál igeocht leis an spúinse bach sé sin gomá. Caithfidh tú na crochnaí a thaspáint, agus tá go leor crochnaí éagsúla le feiceáil a chreachann siráf. Bíonn péinteáil, bíonn tríontáin agus cairnóg. In téan rud go mbeidh cinál ilnechaí le feiceáil an. Má go le scuaba le hóige, agus an sin, má go le cúpla cro a tharns an seo. Agus mar dúirt me, ní le hall go mbeadh siad forfa. Mar ní bhíonn siad forfa. Nis, caithfidh tú cinál dain úsáid, ach an sin tá dain níos dorcha le úsáid freisin, nu is féidir le fiú an dubh úsáid. Agus sinna tá mise go le dhéanamh. Inis, si le dain chin, si le dain na chin, agus an sin sa lár is féidir lem dubhachar. Agus a ríist, ní le hall go mbeadh sé forfa. Tíreach a bheascaisteachán mar sin. Go háling. Dilóg, siráf agus an ceantar an nacht má go le tíogar íona. Tastíonn áráiste agus dubhhaing. Nis tá áráiste amsan seo leis an spúinse. I ríist, cabharann se ling igeocht a thaspáint. Dubh an sin, agus an sin is féidir leat péint dubh áils, agus na stíochaí íona. Agus ríist, ní le hall go mbeadh siad forfa, tíreach mar sin. Inis tá dilóg, siráf agus tíogar dintam an sin, ach tá go le ceann a dhéanamh an seo ar a bápar seo an seo. Ach cén ceann fogus me measú? Seans go beag me an tíogar. I ríist, cad a hasíonn swim, tastíonn dá áraiste agus dubhhaim. Tá go an spúinse úsáid ríist, agus leis an spúinse, be me an igeocht a chrathú. Nis, spáinn se sin an cinál fianach atá ar an tíogar. Bíonn an róig a gáil chola cheann tró. Agus sinna tá gur léirú leis seo. Beidir go dastíonn silhhaim sin. Gus tóg dám leis, ban sprías, sin rud is tábhachtaí. Ní le hall go mbeadh sé forfa mar dúirt me. Mar is pátrún cinál éagsúil a bhíonn le feiceáil ar chreachna Ainmhithe. Bhíonn siad ar fád sifriúil, agus fiúin má tá Ainmhithe céanna i gceist, breanann siad sifriúil ó na chéile. Is beidir go dastíonn silhhaim sin, tíoch le na píosaí bána chláán amach, ach ó chamála sin, níl tú gur a chud a fíosa beag bán a chláán amach, mar bíonn píosaí beag bána le feiceáil sa bhíonach. Nis, tá ceap go teis an soch má. Gus cad an chéad fáirteile, cá muid scuaba úsáid a ríist,
Agus cin dá tá tastal wing? Dá dubh. Agus arís, níd se go le bheith forfa. Lámh éadrom. Agus camad stíchaína. Díreach mar seo. Is féidir leat cuide beaga, cuide geara, cuide fada, is cuma. Peirs dar fad sifriúil, díreach cos leis a tígar a hain. Cúpla ceann tánaín seo. Ringe be geile tastal. Cúpla lína eile an seo. Arís, ní bheith siad forfa. Ach, snar rud a searfaí, deas éasca. Agus sin am a Patrún Caitríona. Well, mar dúirt ma bhí an-sprí amsa in sin agus asúlam go mai sprí agus se péin, níl a tastal web ach páipéar, péint, spúinsí agus scuaba. Tháinig iad sílas.